Horas sogot hubanta haganupan kuria ni Tuhan ija pe marianan. Paima ibuka hita lahoanta bani sogot ni ari on, dear martonggo hita lobei laho manjalo hata hagoluhan banta. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan, isombahkon hanami hu Bamu bani pasu-pasuMu, ihasomani Ham hanami, ronsi ibuhoi Ham hanami bani sogot ni ari on. Bani haganupan in Tuhan, iahapkon hanami, sonang hatongon holong ni ateiMu, sonang hatongon banggal ni holongMu, panramotionMu hubannami, ija pe hanami marianan. Bani panorang on Tuhan, sihol homa hanami mambogei hata panotap, na laho hanami mangkorjahon horjanami, tarlobih bani sadari on. Tarima kasih Tuhan. Amen. Horas hubanta haganupan, ambilanta banta bani sogot ni ari on, ai ma humbani 2 Kronika 18 ayat 13. Sonon ma ihatahon. Tapi nini si Mika ma, songon sintong ni manggoluh Jahowa, barang aha na hinatahon ni Naibatangku, ai do hatahononku. Anggo bani bahasa Indonesia isobut, tetapi Mika menjawab, demi Tuhan yang hidup, sesungguhnya apa yang akan difirmankan Allahku, itulah yang akan kukatakan. Hita haganupan hinarga ni Tuhanta, anggo bani pargoluhanta on, bani sonari on, rosuhan do hita manangar na sodap tangaron bani pinggol daripada na sintong bani goluh on. Sodap tangaron, enak didengar, enak didengar oleh kuping, artini ijon sesuatu hal na baik menurut hita, tapi lape pasti sintong. Tapi hanya enak didengar oleh telinga. Jadi gati do hita magigi mangidah jolma na marsahap hal na sintong hubanta. Dan hal na sintong on lang iharosuhkon hita. Sesuatu hal na lang iharosuhkon hita. Halani aha? Itu buruk menurut hita. Janah menginginkan ucapan na iharosuhkon hita, padahal namin salah do ai. Padahal namin lang sintong, itu merupakan sesuatu hal yang buruk. Na mararti, hita haganupan hinarga ni Tuhanta, i tongah-tongah ni pargoluhanta on, borat do mangkatahon na sintong, atau berat untuk berkata jujur. Sonai do homa bani teks ni ambilanta on. Rosuhan do Raja Ahab mambogei sahap ni nabi-nabi palsu na maramalkon, meramalkan, manjahai hal-hal baik tentang ia. Hal-hal baik ijon baik menurut dirini sandiri. Ampa lang marosuh ia bani nabi na mangkatahon sesuatu hal yang sebenarnya, sesuatu hal na sintong. Halani nabi ai mambere, manobut panjahaion na buruk pasal ia. Jadi, sebagai sahalak nabi na sintong, Mika totap do mangambilankon kebenaran, mangambilankon hata ni Tuhan. Age pe namin goluhni terancam bani sitaronon. Tongon ididah hita bani ayat selanjutni, ayat 23 pakon ayat 26, ijai bahasa isobut itopaskon huyumni anjaha ipanjara atap ibahen do ia hu tutupan. Jadi merupakan konsekuensi dari ketaatan bukan hanya bisa tidak menyenangkan, melainkan bisa buruk sekali. Ai ma na terjadi bani panorang ai. Tapi hita haganupan hinarga ni Tuhanta, bani teks on, panjahaion ni Mika terjadi do ai na isobut pasal Raja Ahab. Jadi hita haganupan hinarga ni Tuhanta, na lang porsaya hubani Tuhan, lang manjalo, lang taat hubani hata ni Tuhan. Ididah hita ijai bahwasani Raja Ahab, dia tidak mempercayai Tuhan, sehingga dia lebih meyakini nabi-nabi palsu yang berkata, na manobut hal yang enak didengar telinganya Raja Ahab. Padahal apa yang terjadi sasintongni sesuatu hal yang buruk. Padahal ibagas goluh ni Raja Ahab ai sasintongni terjadi panjahaion na buruk. Tapi dia tidak percaya dengan hal itu. Tapi lang porsaya ia pasal ai. Ia na mangkagigihon nabi na mangkatahon sesuatu hal yang sebenarnya, sesuatu hal yang sasintongni. Jadi humbani renungan on ipasingat do hita ase totap mambogei hata ni Tuhan, age na berupa uhum na lang iharosuhkon hita. Haganupan ai merupakan pedoman bani goluhta laho mandalani goluh on. Pedoman banta laho mandalani goluh on. Hata ni Tuhan ai, ai ma na gabe kompas bani goluhta, penuntun, penunjuk arah bani goluhta, age pe berupa uhuman atap pe pasu-pasu, ase jalo hita ma hata ni Tuhan in. Ase porsayai hita ma hata ni Tuhan in, age pe lang namin sodap tangaron ni panangarta. Tapi hita haganupan hinarga ni Tuhanta, sesuatu hal yang na isobut hata ni Tuhan, ai do na terbaik bani goluhta. Jadi hita haganupan hinarga ni Tuhanta, jalo hita ma hata ni Tuhan in, pake hita ma hata ni Tuhan in, halani in do na gabe kompas sebagai penunjuk arah bani pargoluhanta. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan, isombahkon hanami hu Bamu. Domma tongon ibogei hanami hataMu, na manobut, na mangkatahon bahwasani maningon ihaporsayai hanami, maningon ijalo hanami do hataMu. Sonaha pe ai hata na gabe uhuman atap pe pasu-pasu bannami, halani in do na gabe penunjuk arah, in do na gabe siparorot bani pargoluhannami on, ase boi hanami totap taat, totap mardalan ibagas harosuh ni uhurMu. Tarima kasih Tuhan bani haganupan in. Ajari Ham hanami, ase boi hanami semakin giat, semakin taat, laho mambogei hataMu. Tarima kasih Tuhan, Ham tongtong na manramoti hanami ibagas na mandalani, ibagas na manlompusi pargoluhannami, tarkhusus bani sadari on. Jalo Ham ma hanami rap pakon tonggo elek-eleknami on. Amen. Horas hubanta haganupan. Shalom, selamat beraktivitas ma hita.